Ki luti syngkeiñ, ki yung ki sem, ki dukan dukdoh, ki yung kreh kam sorkar, hadooh ki kynroh ka chnong Jowai da miat dur ki da ki pynriam Christmas wa har rukom nadooh ki khrik khrak, ki khlur deilang ki dak ki chin wa pynyoo ya ka sngi kha u Jisu Khrist. Ha uni u snem leh kamwa ha kiwi ki snem ka dorbar chnong Khimusniang da pynriam bha ko ya ki thaw ki bhaw yong ka, na wa sdang hadooh wa kut, kamjooh ka Lum Pariat ka Mookhyrdup, kiwa da tyrchaiñ ki surok chnong. Da sakhi leh wa wat hapyrdi i kjam i dait thah leh da em boon ki bru kiwa lai chondur ha kini ki thaw wa da pynriam. I lehkmen ha Jowai kamwa da jooh leh man u snem daw em leh ka yang miet, deiwa thang wa ki bonfire, deilang i rwai wei chat, yow poi ka sngi Christmas, heiwa ki bru leh daw lai seiñ ki ha jar jar ki balang.